Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn, tanyoe ka meurumpok lom melalui channel YouTube Imran Pasé. Nibak malam nyoe, lôn keuneuk peugah haba bacut teuk deungon ureuëng droeneuh, khusus jih keu adoe-adoe, keu aduen-aduen nyang na di Malaya. Jadi, meunyoe ureuëng droeneuh peureulée muprang, ataupun hawa neuh muprang, ataupun neuk ci cuba neuk kalon nanggroe prang, kadang hana pernah neukalon uroe jih, neuwoe keunoe. Beuh? Bék neumuprang bak FB. Neumuprang bak FB sayang deuh, keunong awak Google deuh, maté internet mandum. Korban ureuëng laén hana pat lé geubuka YouTube, hana pat lé geubuka FB. Hana geuteupeue informasi lé. Jadi beuna neusayang nyang keu nyan, keu Google. Karena nyoe teumimbak bak FB, anco mandum. Nyan ban neukira aju nah. Sabab nyan kan saboh peue kheun, FB suatu keubutuhan keu geutanyoe untuk saling komunikasi, untuk berbagi informasi, baik dari dalam nanggroe dan dari luwa nanggroe, dalam, dari dalam u luwa. Jadi nyan hawa-hawa muprang woe keunoe u Aceh. Ha, bék neumuprang ngon ureuëng Aceh. Ha, neumuprang ngon Jakarta. Ha, bék sabe-sabe Aceh neumuprang. Nyan lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh nyang teuga-teuga that muprang bak Facebook, terutama bak grup-grup Facebook kukalon muprang mandum-mandum. Ha, damé 14 thon, inoe hat barô geumuprang geuh nyan. Rakon lheueh geumusom lheueh pat. Ataupun hantom geudeungoe su budi. Ha, nah, kon geubantu taproses beubagaih seuleusai poin-poin MoU nyoe. Nak jeulaih status Aceh dalam NKRI, nak jeulaih status Aceh, eh na keuwenangan pusat RI, eh na keuwenangan Aceh di Aceh. Hana, tapi teutap geupakat muprang. Nyan keuh nyoe lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh. Na lôn kalon teuga that muprang malam nyoe. Nyoe lôn peugah video nyoe tanggal 4 Februari thon 2020. Barô kamoe baleue meupeugah acara meungeunang ataupun peuingat 21 thon tragedi beudarah di Krueng Arakundo. Jadi kamoe di nanggroe hana tuwoe ka tra-tra meunan, teutap peuingat sabe. Di ureuëng droeneuh muprang nibak FB. Nyang bak FB bék lheueh angén, that teuga-teuga. Aneuk manyak ban-ban lahé baroesa pih muprang cit. Muprang cit. Watée tacék, ha? Baroesa thon 2000 lahé. Jadi meunoe adoe meunyoe kamoe prang bak FB, hék keu mantong. Kawoe nanggroe mantong kamoe prang. Bék ka yue muprang kamoe, ha? Peue hana lé ma keu di Aceh, hana lé yah keu di Aceh. That teuga kamoe prang. Ha, ék meutadeungoe pih watée jipeugah haba bak FB, hana manfaat mubeuet, muprang sabe-sabe. Soe pimpinan kah? Kamoe prang. Kapiké kah prang buet meu'en-meu'en? Cok nanggroe pulang beumucéh ngon budé, ngon prang. Kaikuti mantong nyang hanjeuet keuh, bék ikot-ikotan bucik ureuëng pungo. Nah, Malaya, maté paspor ho kajak. Lam lampôh sawét, keureuja kontrek. Keureuja warong idrop. Di biasa mantong geutanyoe lam udeb, barô éh Malaya tajak. Beuh, bék peugét droe keu lagée bu rhot lam lampôh jagong. Gunakan fasilitas FB ataupun HP untuk tempat yang bermanfaat. Gunakan internet untuk yang bermanfaat. Hana payah ka pancing-pancing muprang. Nyang memang ka troh watée, hana ka tem kah na ureuëng muprang inoe nanggroe. Ikah na lam lampôh sawét laju. Beuh. Bék ka komen-komen nyang kon-kon status lôn. Kon keu kah keuneuk peugét. Na ureuëng Aceh laén, bansa Aceh laén di luwa nanggroe ramé that-that. Pane tak peugét keu keubue. Na bansa Aceh nyang sehat. Nyang beutôi-beutôi jak mita.